Buen día y todos estaré leyendo las virtudes, colores y flores que me gustan y prefiero. Estos son mis virtudes favoritas que uno debería poseer. Kindness, amabilidad, patience, paciencia, honesty, honestidad, courage, coraje, humility, humildad, integrity, integridad, generosity, generosidad, loyalty, lealtad, compassion, compasión, wisdom, sabiduría. Estos son mis colores favoritos que dan vida en nuestro entorno. Yellow, amarillo, green, verde, orange, naranja, pink, rosa, navy blue, azul marino, violet, violeta, indigo, indigo, magenta, magenta, lavender, lavanda, lime green, verde lima. Estas son mis flores favoritas que atraen mariposa en el jardín. Rose, rosa, lily, lirio, daisy, margarita, sunflower, girasol, orchid, orchidea, jasmine, daffodil, narciso, carnation, clavel, dahlia, chrysanthemum, chrysanthemo. Espero que os gusten las virtudes, colores y flores que prefiero. Gracias.